Politique, culture, santé, économie, bien-être, éducation, environnement. Tangori Média, le portail de la communauté Safi sur le net. Tangori Média, buntaning Safi ci internet. Wala yarnizat yarnat ɓaxto cingbo saabi ciɓoɓi kañiɗu bu baax ba ɗuɓi xam ngana aduna one ɓu nof na xas ndingang Tangori Média. Donc ambassadeur saabi ay hays ndingang Jobas weɗuna rek ɓo waɗ waɗ Jobas rek me ci ɗo hotit bo ɓo kata ɓo marka Antoine 6 e a wosa wo kam ngana wara kit eto lol nga ndingang ɗo Jobas waye nak woti ɓo hays punkal ci njawa xamante ngane e ɓay ɓo wo e ɓay ɓo e Jobas fini wa habɗo ɓay ɓo inci secret cam ngana aussi ceɗi ngang Jobas e canik ke incam ngana aussi ca jen canik ngang ɗo isavi ngay ba fadan bat ba présenter yanani ngada ngabuda ngabada wobo ayaba exactement bap yaf yabang ngaba e torka fir fu tumna ni yarin du jentik sino kan sindu yarne kurka pulo putinda ko jam wayene bu mexo Jobas na incingwa Jobas nak dari Antoine wi ngazenci hena histoire manda wa manja po kot singo dalen na kot sing landuma la pedem ca dalo Jobas wa ba wi ngane jo abakan as rak warsi padoida has para papanisi pandiranda ne njiba hot ngaba wat so gomberu a yaka kizanga wata katapo ka potwen no je chewo wen chewor wa courrier manyan wa geno kistemer ka hay ndo di mirndo hay ngazabi ci baraka chambani ndem dizik nden wozen Antoine Mbamba nga ahira azonda Mbamba ci fang bi nyami chabo wa dem dik chabo minishot men amne Mbamba binding ambo atopi tek dane diskiwa geno sen manda wani kadi tambo kine tam fodi ndeno ikam no muyo nden jinda meda ambo ndam alot keng chola awene ya kodo podi kera bunita bukerewa rakinchada keng dam tangora chakoduza poni do siba ganga sedane awewada kinat wone nyam ko no azen duvin jamanamda ngeku ku zangwone nyam e jamano tin wati bo bibo tumba mbota ibili bawo bo paina coopérative pedemiano patem do ha da rak changba bada ki sachang tangoram mbab ini ne hot wa hune na jamano takam wat haisrek haisite tabahu ngangobing wa to hotel ala ni tune ni sekan mbamba chingwele chem wichapok badia tok ne na zimo voilà ine mi do jo do na question ci solis kodi jaabi yaf yaba de parce que ja fini parce que faani no man na we wara bañ rabañ ti kare sas rendam on dox ngarmba ni bo ngodi bani nyam na wozi Assane Thiaw gende cewo précisément kan bo dan na nden dikan e wa wozi senta e bo pazuina sas nak sazem wat bay ndo hopo ngodi bay nyam yaba mais sas yidu kere tu bobi kereda e na costing ino finde awado ino da ani 15 ni do e manja donc voilà wara ki de to lor ba to cham gana dunan sidu ko bo lingang tangori ma jarem ay sas e dignani du hot danak dubi hot vocal cinge dubi hot incing de nga ay jare ham gana aussi savi cingde a bidi savi rek du inana savi bidi zut ngang bakem way nak bone ina man jari nor jari nak amanna a jabi ngo ya yaba nga waaw yarnat yarni san bokka cingong savi ci e dubi ina ngane e du hay fekkizi e bo ngang kahning bo wati bobi corkidu bobi wodune dalat davi dalal duna jamma ngang kahni ngang duvina woyde dakando woni kaziti na ngane dakando wanno woyde dakando kera saci de wanno woyde dakando manam inci tu me daku ngang di e bobi corkidu davi corkidis du ngang ini du hay ndiwati du hay yati de ngang pet ming zavi e nganika ombani du bay bo wi wati to kissa bo nika si do ngang wallu zavi da kontani nga torop waye ini du bay bo wati yakar kini nudu min bo mekis nga watida da hay du watebe ngang ini de ina ngang ziti na ini ina ngang kurkin daf na woyde cewo. E bo dalali ɗum na jamma papa fiki. Comme binin wo hoɗo o sinci rek ka ɓoɓe ɗingan ceewo e ceewo canika wanika siti hamante ngane wanika ina mi hamante ngane kurka hamante ngane e site historique woni kina ham ngan inani zafi meɗen pesɗa ɓi ceewo meɗen a pes bab e wat ina inino wetna e raki in hamante ngane caniken ngang zafi e cimmanna parce que bab zil banja a wamba jami te zafi raki ɗi jeje anika yanoɗa anika yano anika rumin anika rumin waye in cem cammanna ciɗi kurko zabi sabi in cam meɗe nik zabi meɗe ɗi nik zabi ceɗi ɓekun zabi ɗulli wina we comme zabi in cem e torkisa ɓaloyɗen Antoine Zenci wa ki o mo zukkan dem wa fogo zukkan keccang wa findi pe na tumena kek e sangang jeje kaden por exemple wojo ba hen ruubi comme an barak inci ɗemdi wakcing cang o nduf sida ɓiti dof ɗuk po a wok cang ndimnang de a hatna ca kan seda areɗa a gasse ngazu awni kimbu ke woƴeɗa kaf dok naca sagu njenjang ca nda njenje ƴiñwa cambo nena pure nena mara kada war kumazo njenje ca on pap cang de ca cambo ngang nena wat inif meke sowi rak ba ɗingeɗa zaabi ne a ɓeku ini ɓa ɗin hetang de ñinem wara kay to lool cako ne cak sa mbam ine zaabi a teeli koɗu e ayraki in ca ayi cam na cang mañda e bindaɗi kinde a vis a ɗak watta po dal bini min dawo e woni kayni ham ngara waraki e tolol binaɗi king zavi na dak wata hit a ñaki ɗin lay kon nak fok bo dokkis nga comme vidima o ko di vie mañ donc o jomi min bindu o jomi min habdu inani nikda pour wa recin cimbino bare e bab e ngwade no du wozo historique manam jobas manam ceewo parce que caniki kurchama nga comme bini ngoha bo mindi wo zavi fu gongba ngwana du hay bonga rek histoire incha manam we tapo jobas rakka rises an ngang zavi waaw yakori bo mi kontaan gang mexo ndawem e wi tamit sen ci te présenter wu di ñam na woze Dawda Vay mina Antoine yi daf baxkaan wi no e mina bana wezo yakori zaci yakori zaci na bo ke jaar yakori zaci e way ba wezo Dawda Vay mina Antoine yi e ngolis ñaf ci ngoday na be kecan a wol cang de ñam na be kecan kon donc wadem e wo jobas da fo cewoɗa fo jobas te fodi cewoɗa fo waɗi jobas fo he jobas ɗa e cewo buntaning jobas fo hane ka jobas kon donc fo mindike jobas teflawu cewo wa manam minda wone wa manna Sénégal manam fo heke bitim rew ɗo fof fula Sénégal fo tum inam escale nga fo hane cot kursang vuna coto he wat cewo ni e histoire cewo deng mi daƴo ina ngang inca mam cang daf tet daf isut watne manam e woni kurkina ngane ba wone vo hay nga ningne e jambay da ngada funerake jamma ndax bo nu nikken ngang kurci wil jobas ci fo hen habda si ina nga fu me zandu du cewo fu beke ko tingdang cewoɗa fu rawit mere ko tingdaf dakke on mere min cewo rek wanne ina heɗa dale kide waydida daliste kon donc cewo woni ke kurki ina ngahane e ko maki badi ba rimu ngo po ba yakit ba nangu e di zang yakak ci comme vindi daf bi lo manna caacu ci daf e da zang no kiba ndax ya bor ndaf ni ken kani ndi meden de zang no ame tazote ina layo na lay po wax dëgg yàlla rak ci ina ngane wax dëgg yàlla gitmi denga kontani nga torop ndax inin ina wi ngino hangade zangnu kedi de ngeda ine way waraki din komak ci wati ya nuf jeme rek ngade pour a zangnu dada ana nu pedanu wata in ci duna we ngang zavi ci tay miske daxnu lol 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 ndax komak ci ba nangudi rek yakak ci pour ba tebba te pourtant daf bi na hot sewi da hefse in cha chu cha mine cham da mini cha ndax ndu vi wati raki ponkal ci na pulo bila fa no auto ci ba tale cha raki daf ziti da tume nap du bo keba e da bo keba ba chote ba ni keng soxla ci ba te cha chu chem da ba chang cha chu cing daf chem oui ko daf bizavi da ka hevat ini darat da ka hef culture daf dan kat da kan cozan chang daf da habdi ci dana habdi na bañe xaf ci daf. Mais nak daf bizavi dana heve hote ni kena boda hefde po a kurka ngada dana hane di ina ngang finori de ine morak di solo da vehet da rep ko yakak ci ba in hinde daf da in hinde bine hetambe ngada kon ine mo raki ini ma da jox do he pat ngang ziti po pa fiki wat nokka ine am ngana waraki etolol comme film haydo internet ci am ngana duna one bo nof du one bo has ndi ngang tangori media woti nak bo hayen tangori ndi ngang cewong jobas bo coxna yakak camante ngan aussi ba nan sukut ba tebu ba nuh ndut bet bo bof na boti e sas e ngwat wo in isut ngarek wetna manam ngziti do wo in cam gan ceraki etolol keni ke in cam gan keni ke cuzabi in cem ceraki in zabi in goñ nak ten da laale zabi da sabi a asdu kan do tuja arak fini amman inem wo cot bo kañ zedi waye legi bo kañu parce que in cam bo cem teni we problème exactement ça ini diska fano wo kandam mine ko do enga Antoine yi ami sede inem kum kaweze tape chong chong ape chong chong kum kam bichewo tape pan sengwarcha chakane da zurti nyameda kum chem bulchincha chana aezo kanye ndin taba chingochi bulchin kumji one cham mazu jamano yuk cha ziba dukada yamna andecha gurda ci fukki litar ci manam litar ndankiya wo ngudu neya rembisini be joli sarape ngacha ane cha punde kumina na cha chabin tin yuki tu pofdina ne cha mba cha tapé di rek no cha me jambing da dal ngada po wachana ke wakas ini duwe wakas ya bianuji taze ragamitas ne kai waken mi weda reality nyame za na nini billahi yuri ko penku taze ne kai gami ken kumci ci ini tone gami wa uzisdi chahaidi ane ne kai Antoine yi koma ki wir avan ken apula adina zamdina zambanam wadarenga Antoine wi de in badi ne gami wadem na wa uzisdi rakde inam bowan kumcham weta chabof ne ka hay chahaidi ane kon ci te pone ruube ay rive na mazu nehti sabi inno heda in betedi de po ayda o pubuk ngade ayran ya changde aroye pindi batum dugarndi fini ne wane bizo posas yondi nga dutanga la dukanga in cem sangze ini dawde yakori nzaci wode wi amindi da mindi wo po a holi rek ato fo wadem yakori nde ay meda bayo ya pula adina nak pindi dawde o dawa aba in cem na dawde yi ani ka kori nzaci abo kan bi bo kiliba jamet wo bare dal rang no sin waaw wodane wati ko tiftin cewo ci fu hadda nike meter kanakta foire yatus bondankia mi wede man na midi ko tinda wati fu kodon ini kan jim cote cot fu yo fu patu vike wo tam didda wo ñep kidda iyam inno hawada donc comme bilingu o do rek do titnga do tit jaabi inci kon marak ngokindu layda wetna raki in chamane kan mais est-ce que ça est-ce que du das duk di aussi quoi inci parce que inci zabi rake comme fu marak ining dugar rako dem safi akur ken bina war kur koda wedi rakoda aéroport am gan azabi raka wi wedindi aéroport em ba bobi ba hit ba bida safi fini aware kurko akur ko dingada du bingap du est-ce que ini mi ham hamin du namda dazit sas i tem don inem wadit ne in bobi ba intellectuel bem tem do ba pobanik mal jaki bo bof na balong in tem in jababo kurjang binora comme mi dari o ndabi ken kurdi no Thomas a jango université na up yak Europe no ze Sorbonne pula bahi pul burak mando adwis nak dawangada sasa kado eda wademe wada ay na diplôme changde fo a valuza directeur de bourse wa wesena ya tupocheina abayo idang Senegal ay gis fo abaya bi koma kinga Maroc Leonarium ami sedenga neng mot siduk di nam Antoine ne do na baba rak no pulandi komak se jome bayu Swiss wala kana wadak wanika Canada. Kurcam cha kurzavi. Bi Allemagne wa manja va ale. Fu gesto e pop topic sa vi Egypte af ke wa ka Mizipda ra ke gestunda tazi. Sa vi chot A ndam. Cotkin dem kon are Allemagne kala Allemagne. Allemagne wa manja ba ale. Wat jok ndam pu Sin bat jok Sin. Savi. Ba metta zang nuk zangu chang zangai cham. Kurkabawe Songhai. Songhai Wa was fu doku adoku kay wo jemda Antoine chamande na aussi. Cha Savi. Allemagne fo so yenga Allemagne. Wa manja ba ale. Wa manja ba ale. Allemagne. Allemagne. Fu bat dif house wa Allemagne direct pour Zavi. Kon zu sabi awari kos hafje de. New York hana inup kan New York. Ni wadem York escalaf chame sando niam. Niap do se tura raka jola New York ni ayor. Ni wadem York af sando. Ba me sando ni fu yoru comme manam fidi bon yoro sengang nak. New York. Rakba ambu escalaf ba gordu tang tabaha. Ni na mengang zabi awoni ni wadem York. York af sando. Ba me fuzo niem ba raw. Tubabi ni kan obi da keran biro ni ne ni wadem York. Pola yang nokking de awone we ni wadem York. Ndeysaan. Bindo si aya wone New York. New York. Kon donc mine zabi ko tangde uzen. Ndeysaan. Donc woda jaabi wedem internet cham gana du sudin siddu ke bum Tangori Media. Wed ma wedu rek bo kosat ini bo rak woni kasaf dingbo. Fu mark intirak ndi jen. Chalali zabi keri New York fini awo. Donc bo bing hap bo jom kosap bo inan ini bo rak wa parazara comme bini ma wedo anglais awe mi bo we o mi. Tchaba même signification moi pas moi en français bon mi ha fo ni ka moi en français donc bo dokki sat nzap nang bo président abo raka bo mebata bo modata bo bay fikira ba bo meba bo moda bo bay fikira moda da sap ndingo ngadum hot weta sap ndi wo mindikat po wore dikki cingbino bi waaw yakori corki sa ngang vindivu ngang zavi zavi fu kera de a arrière rapo a raison di ka rendida e hef hafu na hefti do manam du wida ngang émission ndu zen ci vuna Antoine manam fu nikang do war cada fu zakandi jom zavi fu jomba zavi de an zavi ca ma ba jombe angale fu daw ngang wara tef warha inana woyzene fu wat anda nang dada fu bof nganda jambur da fu raket ngada wa hadi nebe ngada wat inem kon donc vindi fu wax ne da weta ko da findi zavi joy man amandi da wadde manam edaf xefaf ci ngam da wat nik zavi ko cetda fok da dakin in cing zavi tadim ca cang daf baye banik naca banum peze daca fok da daw ngin cem davat in ci inane ce in cing daf ha da peze in cing daf pourtant in cing zavi mine poy arista mini ndax ziti boni ko wi pof hayanga wati futume ininga e wat kinda na zavi baydandi funan tuani in hoyi kon donc du bi kadi zavi viki ni ken kanak draken gadu man an wala kay wala nikis wala yatus da wa manja zavi hen pasar point arak dole ngang adinani pong bang bilafa mais daf na haf daf ninne be zavi kanak na woyda zavi ndankiani den yahroe pourtant min ninne raki bok mi dafot den bawoni waw jaben dey in cabana be jen bana balay ndam voef di zavi voef di zavi da te pourtant in ca zavi mine poy arista mini pourtant ba bobi nane ba zavi habanna pulo henden zavi patje ba soxla ci bandi in cem koy caris ngang do zavi ndi oti kurkif azo ndi wati jobas ngodane ke jobas da fukki koy ceew fane ka jobas ko kurki na ngane kurcin jobas ci turak di kurki yapanga warakdi wadang bubalha wang hewa warakdi inif min azo furaka fo hena do cewndi wo ve bi ceew warakdi ngadi parce que wo ba hun ba hes hun inada wi won di sut wi gep ba hes hun ba non di zik wi noda pana kade nginem su nig ne bane kane bane kade ngam bane bo tongon kotenem torop lu musique inu ba zonga rek ba mina ine mo raki ngam kotenem ngam ndax mi den ngam virndene nawetan ci dana raki ndi ngam kurza fi ndi muy cana miske musique wi da keri do hadi da re nga rek da xol ci nen kewino in nuda wadda yakko ci tubu ngada woni ba babsas walking awe wo keri do wo man na aussi ndo zavi aussi pour inita po zaf ning bo wakati viki aussi wo man na nyakeri do aussi waraki. Donc depuis 2000, 2004 voire 2005 o codifié pujuti iki cingbo bi warre aussi comme binima way bonan yumbo wore dinga. Donc rakibi na wen aussi bi a cheza ndida bi no umbe est-ce que du wahalat ina aussi du halat cindu ne be ko rak bobi be ko aussi bo bof pour bo min bay zafndi bo bi est-ce que du halat ina be ko rek parce que marda ma hundi wo wotasi dal nako musique ko pongode misasi mi litsido kurngang nakoi temdo du jabina was intellectual ndam ba guru ba temdu malda ka chon dizik na balon incin zabi in jari woda ya kurin zaci chaba nga kam mere mi awode monika mere min cewo ini was la brief akade ara ku kot a ngap den dida o man na ngap cingani wa yahdi teng dene nini mais atuman kurwiris kur tiwil ndila du yi izudda e yahne ke ngu a yahne kan ngu watne ay kane mais waraki dindi keringo buba keringa wala geda bay kon kur barkeli wadwi fu watta varzukta ko rendi yabi barista mi fota wi hani van jakar sakar wodi nan si on o bien parce que mi kum cingzas c'est chot yuki fay hisendi hayda bekke nyamono kumci sa fara kumci dikete ni parce que kanju kum chami to no hayda cedi zo tume dare ay chabok ta kare ndigal donc gongi rek chata pezo fo chana chata pato de chata po ah we mexe war ci hayndi rek tape chong ape chong tape panisien kin cinca chaken Donc woni kenyam ngana warake e tolol comme bini bo do tinak bo hayeng ndingang jobas woni ka dika amante ngana bo cewo bo hebo marke yakak camante ngana a du hot fini ba bit zido rek da du inana ndi ngay dokki senga parce que woni bi lol woni bi to lol ngang keñ. Donc woni kadi ki amante ngana aussi historiquement wo jom valoriser wu do ti yakko Antoine vidéo nang den a wi ngane wo jom valoriser wo tum sit fo be hay visiter wo woni ke ina ham ngana wara way rake etolol ngang do zavi parce que incing zavi ci di muñ. Donc ci war doknizu ci war tegu ndiki ci war tegu pour zavi min kat favi man kat vikira ngo zavi kat vikira ngay ba kanyan bu baaxa baax roy sek atlas mi kanyi de bu baaxa ba waye nak mi kanyi bu baaxa ba sang ning zavi ci dignani bo am ngana ba pesit zavi ngada ma kanyi da bu baaxa ba depuis Hollande mi kanyi de bu baaxa ba Gabriela Cissé waye nak mi kanyi bu baaxa ba e zavi cam ngana be di pesit zavi jen bo nani kinda fay alkoy bi bo wiris waye nak bo bi kanyi baba ngosa da na papo comme bi ni ngodo rek ini man na tasku bo wato man na walay mais du raken ina hamante ngana zenizing zavi am ngana ba bo fa kay ni kis yatus da ba wat bidis lakani bara ba bi jeng wimbi bo wiris du raken ini day ba wonda we ni kay pap chorka yeb kori watne manam wa ini ngoda zenci rek xef xaving da ne ina hadi zafndif ni ko xef xaving da ne ina hadi zafndif ni ko po rakda we lakana ni ko da amekis da ne vuye da fo neng zavi awoda ne weta fu jombe war fu waro fo ne a waye o complexe xef xaving da wata wat ini ngoda ne da vis-à-vis da xef xaf ci ndam parce que fayo hote comme vidi azan an pourtant rutmi da ma min ni azan ya min do fi fu fat azan dif kam wara na ka do dof da fu reza da wara mekis te ini joda mekis fu reda do ropam do ropam adi do min do fi bo fu ne gurti sengang dawde foy ngade ado fi do tan santi da garam yune we mo complexe sengang zavi parce que ini ngoda zen cine war ca ba pulon den bi hay ngang zavi ci bi paji ba soxla ci ba e wino hawa kanak hawa kaya nga sing bobe di kon donc hef having da o mindi wezu fu nit daf bof kanak wala kaida du wala kanak du jombe zavi wata daf bizavi daf na pezavi inem da veyet da moytu ko wata ini wuna wene ndaje tumunden te da be ko daf bizavi tout soit jobas tout bakat zaven dandi nga dawe zavi pono muy ngimne inem wat gane wat gan pacca kon donc da veyet da vonka zavi da hulti zavi te da ngin cing zavi tamit da gestu wecha yakak ci da reb goat ba da mexe ba tebe daf cozan ci ndaf fu fa cozan ndaf ka cozan jambul da fu di kaf nan fu ko da vune le kon donc da dakkat safti da niko azan yi ngefdi de a hefdi zo antoine ngefdi de a hefdi zo fu yi tamit pulo nden nden ko fayandi fu hefdi zo ngefdi da kon donc e wat savi tax inem do haye pong du wati do wata ina inimik ngang jobat na cewo kon donc da vi cortu dum kam kote nem e yalla dakk sandi ko ci bay dandi yalla ca bay sattandi te dakinda na Antoine bo hay ngang bo hay ngang nzas par rapport ak manam. Woking na mir ndox way ni kene parce que ini bora ken waxtu wo man na wori woking na mir ndox way ni kene ƴiɗo bo han dokis mbap azan mbap dawda. Wokungo mir ndo watne ini mextoem zumi ngal lol parce que etoida lol wa ondo torak pani nebi ne zabi te be ko bani kwino jangi cingba bem ina bakuyo e zak cingba bindi obang hom a ba chohada ba wobo bi in chaba bonga dike varas hayna chaba hayto bi kade disikwiris jen ha jabing bañ banjuluf ci professeur cingba yakicem marka rek jaringo ko tumi ko zovor ropilan ko libo dideng zavi way zaviraki de zaviraki de alif gare boyndi legi ko mak siesna bindi mburu kotar jawuli inem wa zosti keng kon bat bi jangi ci battas nga koti be ko da chon mere mi da habi kay cingwa da chosin pet mi vowem bobi da ba do na ba bat nyaanyo bobi ti kawoyzen def leng watik saviha dani kat wino me ti ka ngente pede miris pet mang jawam nak yuruk kat po naf ki dikta wang nirja wa mismada bo ina yuruk kat po naf ki dikta wang nirja wa ba po en kitgi kitgi na bap dewa harmban bona jabem da innohi wat sehci ora sasna dobe di bo bakiri savi e bayab zomin do mze e dikabo zapsuko zalde chan was ezip ba ini findo shakado sas amba wondem parce que bo wari hay ndem ngin cingbo widi si war hayis wenna zabi na ze bo hayndi du longso hit bo parce que ngini nang hayndi da day bo longso de baaw na baaw legi comme bini wo do rek do hoto Tangori Media na Tangori Media wa kumazi non tikingwa parce que fay puyi ngang rei bo bi kim dis ava ngang yuki warak mbamba ci puli pang binavi tuna ni ziti wa manyi geno ay inire kistemer ka hay 3 siècle wa chandi mbamba ci ranya suko ini tu wa de la pocok tang tiwnya den ba yo antena tigo bagen ndam incem donc zuminga na la kine lay ñin ci meki soci corko donc Bab Daouda ko ade batin nga waaw ini mine hebate nga wanne dal ziti do hay hoyi da vonkayda te da wadida te da da moje fat in nu war nga da ha tume te mi wedane xamala jabine ba hayat yab ko sas na yab kori na zaci ci cing zaci da bi bet ko zaci ya bi hayat zaci barax yab ko ci kanak cing zaci ba wona ba ayca du kere nga na erang wanak ni rek fukur da fu zanjal de findi pokda poki way raki eri zaci wat banena eden digal inem wayengang waxtunam kumin keri do na bi zaca jaabi kon wedam zaci wedam kon donc ɓeɗi ɓeɗu jaabi ga donc ceni ke incam gan ceni ke cing zavi e ceni ke incam gan cerak etolol donc comme vini ɓo heeɗo rek ɓo nike ndi ngang jobas ceewo ɓo hay pour ɓo ɓees ɗo no jaabi am tan liɗno nak émission yo hay ɗum neɓe lol lam inci ɓit so ndi ceni ke incam gan cerakit etolol lol corkisat cor pombe wiris na in wiris ndi ngang Tangori Media anike ambassadeur Safi depuis Tangori Media ndi ngang ceewo jobas corkat corok.